Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. News yián de asé Dhaka Tribune ye. Dhaka Tribune ye publish goijjé zibá niki UNHCR or goodwill ambassador, zibá niki Miss Angelina zibá Jolie asé, Hollywood actress, íba de asé Koksbazar foóñiccé, Koksbazar foóñsi baade íba de asé Bangladecor refugee camp ot giyé. Te refugee camp or mazé UNHCR special envoy Angelina Jolie has reached Cox's Bazar to assess the situation in the Rohingya camp, en hoiyé. Te íba de asé 10ta 30 or mazé Koksbazar foóñiccé, baade intu de asé UNHCR or activities hísabe de asé Koksbazar mazé yián UNHCR or head office, sub office asé, yiánot boiccé. Yiánottú de asé UNHCR or manúic ódde loiyóre. Te íba de asé 2ta PM or mazé, aijja dinor 2ta baze Chakmarkul Rohingya camp or mazé foóñiccé. Te yéçe zaiyóre victim of abuses, sexual assault, Rohingyar maiyafuain ókkol ziín niki victim ola, zulum hái aiccé de endilla maiyafuaindólla hotá hoiyé, ar sexual assault mani zulum, rape goijjé de endilla maiyafuaindólla loiyóre dol óiye. Te íba de asé aiyédde haillalla buli schedule goijjé, mani time loiyé, Kutupalong Camp 4 or mazé 11:30ta baze foóñsibo, mongolbar din aiyédde hailla binna. Te íba de asé Bangladecor refugee camp or mazé. Te íba 5 din foijjonto tákibo. Héçe, te 5 din foijjonto tákibo de héçe de asé, te Bangladecor Angelina Jolie aibar agottú loti Bangladecóre de asé hoi raikké de, ziín niki Rohingyar maiyafuain ókkol abuses óiye, zulumor cíkar óiye, ottiyacari goijjé de Bormar government or military ókkole, extremist ókkole, vigilantes ókkole, híinor loiyóre tola goríbolla buli Bangladecóre age loti hoi aijjíl. To Bangladecór foreign ministry ttu yián de asé taráre zanai aijjíl, te yián hoiyé uá. To íba 5 din foijjonto tákibo Bangladecót. Héçe bútore íba Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar loi dol óibo. Ze zagar mazé 8 lak foijjonto Rohingya refugee ókkol, de asé zulumor cíkar óiyore de asé Bangladecót óiye. Te eçe de asé íba 2 din tákibo de, 2 din ba 3 din. Toi aiyédde hailla de asé Kutupalong 4 or mazé de asé 11:30ta baze dol óibo. De asé añárar rape háiya, zulumor cíkar óiya maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol. Toi íba de asé, íbattu power asé. Zibá Angelina Jolie asé, íbattu power asé, íba gotobaró visit goijjíl de, visit gorí baade UN Security Council or mazé inor uore ki goijjé? Inor uore íbaye briefing goijjíl. Toi tará ziín niki deké, iín sóiyi duniyair muúntu tará ziyán hoibó, yián duniyai mane. Ei hísafe itaráre de asé añára hás practical de asé document ókkol, evidence ókkol donor mazé Rohingya koumottú bicí faida óibo. Hétolla buli beggúnor hañsé aros gorídde, Rohingya refugee camp or baf báiyain, maa bóinain, onora zulumor cíkar óiye de, zetukkúne niki zulumor cíkar óiyo, beggúne de asé onora haça háiya, endilla zulumor cíkar óiya, endilla zulum goijjé de gurafuain ókkolore de asé zulum goijjé de, maiyafuaindóre zulum goijjé de, iínore onora íbar muúntu tulí dóriba buli acá gorír. Onoráre yián de asé barbar gorí añí request gorí dir. Onorá Allar waste aiyédde hailla yó íba dol óibo. Toi íba de asé schedule loi de Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar loi dol óibo. Rohingya refugee ókkolor de asé safety odde tarár de asé security r babote hotá hoibó. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar loi dol óibo. Toi yián de asé zana giyé uá. Angelina Jolie zettór mazé refugee camp or mazé visit goijjé goto hailla. To White Camp Chakmarkul or mazé, ettór mazé Rohingya refugee r de asé maincóttu hotá ókkol fúinni. To Rohingya refugee ókkole de asé Angelina Jolie re de asé Hollywood actress, Rohingya refugee ókkole insafor hotá hoiyé, Bangladecór camp or mazé aiccé de eçé, maincé de asé íbare ki hoiyé, insafor hotá hoiyé. Toi insafor hotá hoiyé, ar de asé Angelina Jolie uggúa 10 bosóijja uggúa hársa hoó de uggúa maiyafuattú hotá fúniyóre baade de asé sukór faní felaiyé. Sukór faní felaiyé de íba nize hoiyé de ki buli hoilé, íbaye Angelina Jolie de asé ekkána gorí tíyaiyóre tarálla hotá hoiyé, hotá hoiyé de eçé de asé hoó de 10 bosóijja uggúa maiyafua, bafor nam Umar Hussein. Íbattu hotá fúinne, hotá fúniyóre baade de asé ki óiye de ki no de hálot ókkol zainné uá. Toi 10 bosóijja hársa hoó de maiyafua íba, bafor nam Umar Hussein. Toi White Camp Chakmarkul refugee camp ottú. Toi íbattu zettór mazé hálot ókkol fusár goijjé, hoó de añárar farar mazé hondilla gorí de asé zulum goijjé de endilla íbar de asé history ókkolore hoiyé. Toi yián fúniyóre de asé íba sukór faní felaiyé. Angelina Jolie de asé ar sukór faní rakí no fari, Rohingya ókkole hoónor zoriya íbar sukór faní foijjé en hoó de. Toi 10 bosóijja zibá niki hársa maiyafua, íbaye hoó de ki, hoó de añáráre bicí zulum goijjé, añáráre bicí torturing goijjé, añárar eçé dase bicí bicí zulum ókkol goijjé, añárar maa boinindóre, añárar baf báindóre dase bicí zulum goijjé, añár femilittú uddúa manúic zorai felaiyé en hoiyóre hoiyé, ar rape goijjé en hoiyé. Te yíanor zoriya íba dase fúniyóre íbar sukór faní giyé, yían dase hoiyé íba. Toi aró íbaye zainto saiyé de ki buli hoilé, hóde, tuáñrare keén keén zulum ókkol goijjé, tuáñrare hondilla hondilla abuses goijjé de Bormar military ókkole, tuáñra sóiyi gorí hoó en hoiyóre, toi íbaye dase íbar loiyóre zettót hotá hoiyé, toi zani faijjé. Toi íbaye endilla hodún hotá hoiyé, zeén niki zulumor kissú history ókkol íba nize suke deikké endilla jinis ókkolore yó hoiyé, yar baade aró kissú manúic dase uggúa Mujibur Rahman, íbaye dase kissú hotá hoiyé. Toi yar baade zettót mazé hóde añárare eçé relief ó no de, añára relief hom fai, iín ó zettót mazé hoiyé, aró íbattú dase dil báñgiyóre Angelina Jolie dase haindé en hoddé. Toi Free Rohingya Coalition zibá asé eri, ítara dase fura maictiyar dase hafta ke hafta tara dase Rohingyar international conference ókkol America, New York, baade dase Malaysia lla buli tara dase toiyari goijjé, preparation goijjé. Toi ehón Free Rohingya Coalition or dase zedún activist ókkol asé, member ókkol asé, Doctor Jani, Mon Jani, Ko Nay Soe Lin, Mon Thung King, baade dase Razia Sultana, aró dase Europe Amar dase director Mister Khan Shwe, tara dase America New York ot foóñiccé. Toi hás gorí tara dase fura maictiya, íba dase Rohingyar justice or dase accountability, ar dase Rohingyar genocider ókkolore, Bormar zalem ókkolore dase ICC tulíbolla buli, tara fura maictiyar dase, ki buli hoó, maictiyar conference ore tara dase announcement goijjé. Toi onora zanibolla yíanore dase clear goijjí. 8 tarík, 9 tarík America New York or mazé tara dase conference goríbo. Yar baade Malaysia r mazé asé, yar baade aró oinno oinno zagar mazé tara conference ókkol goríbo.